te bai un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru hopi amor ta deseá bosonan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, Artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai, den trampa nos ta keda kai, sa kita e lifestyle, sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel, ta keda oprimi lei i nan no ta super. Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan biba super, p'esei nos ta bin duru. Oyentenan bon tardi, felis djabièrnè, mi saludos di parti nos ke Boneiru bek. Nos ta bek ku un programa informativo di konsientisashon di mes na Voz di Boneiru 94.7 FM. Djabièrnè tardi, prome prome djabièrnè di desèmber. Ke men di ta un ta un dos tres djabièrnè mas sobre aki no. Si, ta un dos tres mas sobra. Tabata un kaminda largu, pero nos ta keda un bia mas pa kuminsá direkshon di un fin di aña mas, pero un fin di aña pa nos, den nos bista, un aña ku tabata hopi interesante pa nos den nos komo organisashon i movishonnan ku nos ta tin, anke no ta tin posibilidat di por a move pafó di Boneiru te tanti. Pero tin hopi kos a pasa si riba lokual e tereno ku nos ta bes bringando p'e kita tereno di wak pa bai bek riba lista di teritorio nan sin propio gobernashon di nashonnan. Tabata un aña basta movible pa nos tòg. Pero esei nos a sigui kombersá den dje den tempunan ku ta bini. Awe tardi huntu ku nos ta Kjeld Kroon, ya, e ta deskonosí mas serka nos. Kjeld, bon tardi, bon bini. Sí, nos a cuminsa cu un dicho, mi ker, e siman nos a repiti un bia caba mi ker sa, ta di Kwame Ture, e ta bisa, No solamente e enemigo ta haci bo ignorante, Pero e ta laga bo stima ignorancia y odia conocimento. Hopi fuerte. E ta bisa, no solamente e enemigo ta haci bo ignorante, bobo, na papiamento nan bisa mas nechi, duro, bobo. E ta haci bo bobo. Enemigo ta hasi bo bobo, pero e ta laga bo stima ignorancia, laga bo stima bobedad y laga bo odia konosementu. Ke manera ora bo ta buska konosementu bo tin haña masha problema paso e ta e ta e ta konfliktivo. Ta di Kwame Ture. Kial, ken ta Kwame Ture? Kwame Ture tabata un mucha hòmber di Trinidad ku a yuda tambe den e lucha sivil na Merka den añanan sesenta, kual ta den tempu di Black Panthers. E ta un di e organisadornan ku a lanta Black Panther. Ya, e tabata hopi hopi bezig tambe ku e proseso revolushonario, e proseso ya pro-black. Kontra rasismo. Sí, kontra rasismo, inderdaad. Ja, vooral den e tempo ei ku kosnan tabata mas violento tambe, nan a bringa kontra esei. Ja, un koko interesante ta ku su nomber tabata Stokely Carmichael, promé. Esei algu por ehempel ku nos por mira ku Muhammad Ali tambe a skohe di kambia nan nomber ku esei, ma kita esei pa tuma un nomber of africano of moslim of algo asina ei. Tabata un un tal di movimento tambe di cambia nan nomber pa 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 prome kibra cu e e e parti colonial eigenlijk. Esei tabata e intencion eigenlijk, kibra e parti colonial cu tabata ten nan bista cu nan a bringa contra dje. Si. Interesante, esei Kwame Ture. Bon, awe nos ta ta combersa mi kere riba un un par di tema. Pasobra weekend aki nos tin dos actividad. Un ta pelicula di tur luna. Si. Si? Porque la que se va ultimo? Of porque No pasa un parti chikitu na kuminsamentu, un parti na fin. Dan, dale, ok, si. Dopia. Dale. Si, mañan anochi shetor atrobe nos tin un un e siguiente edishon di nos Movie Night. Esaki ta di tres pelikula ku nos ta mustra. Nos tin e pelikula See You Yesterday, kual a wòrdu traha na Merka. Anto ta un storia di dos hóben ku ta ku ta genio, ku ta traha den siensia, ku a traha un time machine òf ta trahando un time machine. Anto, un machine tempu. Si, un machine di tempu ku por bai bèk den tempu. Si, anto ya, nan no a kab'é te na momento ku un di e hóbennan su ruman a wòrdu tirá dor di polis. Anto einan nan a bai purba usa e time machine, e machine di tempu, pa wak si nan por resolve e problema. Bai bek den tempu pa soluciona e problema den tempu. Si, pa si nan por bai bek den tempu pa purba yuda nan ruman. Anto ya esei ta e pelicula den kortiku. Yo hopi mas kos a pasa pero esaki ta e. E highlight. E highlight di loke a pasa den e pelicula. Si, ta mañan atrobe na Wilhelminaplein, shetor. Por nada, mane semper, mane den siguiente e laatste dos bianan stoelnan a yena yen yen, ke men si bo tin stoel bin kuné. Anto nos wak bo sa einan. Sigur sigur, e tabata e ta e nan ta hopi interesá, nan ta hopi entusiasmá over di dje, nos ta e mañan trobe ku otro presentashon, otro aktividat ku nos tin e wikènt aki. Di parti nos ke Boneiru bek i tambe Bonaire Human Rights ta e konferensha anual ku nos ta tene tur aña fin di aña nos ta tene mas parti bia ta di seis bia e tabata tuma tene pero mi kier kombersa riba dje mas den despues den final di programa. Tambe nos ta kombersá un ratu riba dje. So tópiko, òf e tópiko, un par di tópiko ku nos kere kombersá riba dje tabata e asuntu di e nan ta yam'é, aki na Boneiru nan ta yam'é masterplan. E ta bini di e Sustainable Development Goals ku nos a bin ta tende riba den Boneiru dje un par di aña kaba i ta tin basta aktividat òf òf movishon di parti di di gobièrnu, institushonnan gubernamental pa pa papia over di dje pa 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 buska opinionnan di hendenan riba dje, di gruponan riba dje, hasta nan a organisa seminario over di dje y nos. a komo organisashon a tuma posishon riba esei anto ta algo ku nos ke bin bek riba dje pasobra tin e ta algo ku nos ta kere manera Kwame Ture Kwame Ture di a bisa den su dicho djaworati konosementu ta ta algo ku ta bon pa hende. Bo mester yuda ku lokual ku bo sa kompartié, anto laga kada hende riba nan mes bai saka nan mes konklushon, nan mes opinion, pero si bo ta haña informashon di un banda so, lokual ku nos ta eksperensiá, ami ta eksperensiá pa aña ki nan ta p'esei mi ta kina hawe tardi trobe, pasobra bo duna otro un parti di informashon, ni mas sigur bisa mi ta koe loke mi a papia òf kiko mi a papia, bo tin derecho bisa esei. Pero si bo ke bo bai buska informashon over lokual ku mi bisa despues, anto no laga e no rabia, no odia nos pasobra nos ta duna informashon. Pasobra tin informashon ta bal la pena pa bo buska bo mes tambe, pero den momento aki hopi bia nos ta duna lokual ku nos tambe a haña sa. Anto esei ta hopi bia ta e ta hasi doló pasobra tin kosnan ku no ke bisa, anto nos si. Ke a bisa nan djis pa hende sa. So nos, kiko nos por hasi kuné? Kompartié. Nada mas nos por hasi ke kompartié. Esei nos ta purba hasi ku durante e programanan i awe nos ta papia un ratu over di Millennium Development Goals i kial. Abo a tende di esei, di e e asuntu ei òf òf mi tin si òf mi tin splika? Ya, mi a tende di dje si. E tabata e metanan ku for di e Millennium Development Goals nan tabata di aña 2000 pa 2005. Sí. Anto nan tabata un plan pa mundialmente paisnan traha riba protekshon protekshon di naturalesa, riba resolve pobresa, resolve problemanan ku tin tokante di igualdat, inigualdat entre balansa di hòmber ku muhé den kuantu nan ta wòrdu pagá, di kuantu trabou nan ta haña. E ta un par di e tipo di metanan ei ku komunidat global a sali stipulá pa traha riba dje. Pasobra huntu ku di Millennium Development Goals ku nos no sa hopi di dje, so nos no na Boneiru nos no a a eksperensi'é, awor ki si tin algu ku manera mi a kuminsá splika awor nos ta gran parti dje ku no ta Millennium Development pero ta Sustainable Development Goals. Esei ta part two bisa numa. Pasobra ya e Millennium Development Goals a stop of ya nan el a keda completa of e trayecto a caba na 2005. Dus cuminsando 2005 pa 2030 nan a bin cu un plan nobo cu tin djeshete aspecto. Esei ta algu ku hopi hende reklamá tambe, pasobra e Millennium Development Goal ta tin ocho, ocho bo por konta riba bo dos mannan. Pero e SDG, Sustainable Development Goals, tin djashete proyekto ku global ta wòrdu traha riba dje. Ke mesun idea pa e aki nan a focus foral riba medio ambiente anto kon tur e aspektonan soshal, ekonómiko, tur e konei a relatá na medio ambiente. Oké, awel mi te duna mi parti, mi eksperensia ku e Millennium Development Goals, pasobra di djeinan e metanan di desaroyo pa e millennium nobo. Esei tabata pasobra e tabata aña 2000. Ku tabata e milenio nos tur kòrda Y2K ku henter un bochinchi ta tin e tempu ei ku mundo lo kaba oloshinan lo para computer lo hasi kiko mes komo ke tin ku kende covid nos no ta lubida e tempu ei mesun tipo di rasha ta tin Tur caminda pa a suena nervioso, a suena ansha, pero. Ya, pero covid a mata un par di hende si. No, no, mi ke meen di entre e PR, no, ta PR. Si, Ya, con si. un par di hende, berdad. Basta un par, Basta un pero par di e hende. millennium tabata mas gewoon un, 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 como bisa, cu e miedu cu a wòrdu lantá Si, den hende dor cu nan si, si, ta comprende. berdad. Tu sabe, e mesun tipo, sobre e, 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 tur kos di, di hende, a mi mira den, den un otro contexto ku normalmente tin papia over general, tur dia kon papia otro sistema, so a mi proba ke di otro manera ku, ku tur dia mi skucha nan splika over dje, hasi, hasi, hasi aki, ora kaba hasi esaki, ku nan a bisa bo hasié, si no kiko pasa, ora kaba hasié. Na bin konta un kos sino sino sono. Ke mende Ja, ja, esei, esei, pero esei ta e parti mas goberna, gubernamental ku e parti di malesa. Toch? Of ja, of ja, No, no, a mi mire. Mi no ke bai diep riba dje, pero No, mi tampoco, pero como ke just. Si, un, un, un ta malesa, malesa ka mata hende, anto e parti Y2K ta djis tur hende spanta pasobra nan kere computer a stoi traha. Sí, na ke lo bira un katastrofe mundial. Sí. No, tur hende dice un katastrofe mundial e lo bira. Anyway, pero laat nos move dje. Ose e ainan a start e e e nan a start ku e milenio nobo ku nos a denki, anto nan a pone metanan ku nan Nashonnan Uní a pone ku nos tur ta parti di dje. E parti ku mi ke konta di dje awe ta e parti kaminda nos na Boneiru Ami ta bis'é den manera ku ami a analis'é e konsekuensha ku nos a den lokual nos ta awe na ku nos a dies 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 ku lokual nos den awe ta ami a analis'é ku ta basá un gran parti riba e metanan ei riba henter e trayekto ei dikon dikon pasobra Millennium Development Goals tabata E trayekto kaminda ku nan ta e kos mas prinsipal di dje tabata eradiká pobresa na mundu. Esei ta e meta. So tur kaminda tin hende pober tur kaminda na mundu, ke mei di paisnan desaroyá via Nashonnan Uní a bini huntu bisa ban wak kon nos ta eradiká pobresa ku tur e kosnan rònt di dje ku a krea pobresa. Anto nos na Boneiru, den islanan aki tabata den e parti, e parti ku mi a konta di mi eksperensia personal, pasobra mi a pasa den trayekto ei, mi a konta, mi a bai splika kiko e ta nifiká pa nos. No di mes despues no bai over di esun ku nos tin awe, ku a bin despues dje, ku 2010, 2000 pa 2015 a start Sustainable Development Goals, pero promé ku esei, Tabata Millennium Development Goals, ke men Sustainable Development Goals ta un un e follow up di Millennium Development Goals, pasobra den dje tin kasi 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 tur e partinan ku tabata tin den Millennium Development Goals nan a tuma over den Sustainable Development Goals i amplia un tiki mas asiendo. Pero anyway, e parti ku mi ke splika dje ta ku e trayekto aki Tin dos parti kaminda ku riba e islanan di Antias durante temporada ei rònt di 2000 na ei kaminda nos ta nos ta kuminsá papia over di Antias keda kibra ku kosnan ei pasobra ta tin pobresa na e islanan. Dikon ta tin pobresa na e islanan aki? A mi ta duna un parti di mi kuminsá mi opservashonnan. Ku mas direkta ku promé offshore ku tabata un di e parti di nos di nos komersio di Antias ku tabata generá miyones mas di kuatershen miyon mi kasa pa pa mi tera e temporada ei a wòrdu pará. Dor di regulashon. A bisa dor esun kuminsá, esun ke diskutí ku mi kualke dia bin nos a kòmbersá. Dor di regulashonnan ku a bin eksterno di parti nos amigu oropeo, nos mama, nos minsa konosé amé, ku a kuminsá ku regulashonnan ku offshore mester a move for di e islanan aki, ke men a stòp e parti offshore, ke men di henter e sistema Antillas a haña un shòk. Nos ta parti antis tempi djei nan a sigui direct ku Shell. Shell nan a bisa bati bel, no Shell mester a move. Enton Shell no move pasobra no petroleo no ta tin niun. Shell a move door di un conflicto entre Hulanda ku Venezuela. Ami a lesa esaki, ami a bisa lokual ku mi a lesa, si ku tin otro vershon ta bon. So Hulanda a bai a pruba forsa Venezuela pa pa prijs ku konai anto si no nan a sera anto al final nan a sera tog. Ke men ta ta e wòrdu un provokashon. A sera koe a sera Shell. Anto di mes ora Shell a sera, offshore a para. A para e LGO tritisnan ku ta tin. LGO tritis tabata kaminda tabatin e manera ku por a hasi komersio di Sur Amerika ku Europa. Asina manera un sali free zone asina e pasa bai. Ta tin ta tin produccion hasta di aros na Boneiru tempi, na Kòrsou ta tin varios tipo di negoshi na amo bisa industria ku a wòrdu kreá ku tabata empleá hopi lokalnan ku a ta generá hopi komo bisa ekonomia moda nan ekonomia esei tambe a wòrdu pará. E lastu parti ku a mi trese den parti ki ta dilanti ta e parti kaminda ora ku tur esnan a wòrdu pará. Nifiká ku hendenan a kuminsá bandoná e islanan aki pasobra ekonomianan tur a kuminsá wòrdu pará, a wòrdu destruí. Hopi hende a bai biba Hulanda tempi, fe Boneiru, Kòrsou, tur kaminda a tin un huida. Exodus, a yam'é den un palabra korekto, exodus di antianonan pa Hulanda, boneiano, kurasoleño, tur hende. Dikon? Pasobra. E kosnan ke pasa, ekonomia nan a wòrdu pará. Tur hende na Hulanda a bai, mi mester mi mester traha mi semper mi biba. Henter un henter un migrashon ta tin dor esei. Pero anto e sla, e ultimo sla tabata riba e parti ekonómiko di esnan kita den mi bista tin hopi mas, pero esaki esunnan ku mi mi a analisá, anto mi a trese bèk, ta e parti kaminda ku Hulanda a kaba bisa wèl bon. Boso sa kiko? Mi ta bai para fondonan di desaroyo te dia nos komprondé otro. Ke men di nifiká ku proyektonan di desaroyo ta en desaroyo, ta esnan sa mas prinsipal ku hopi kos a drai riba dje na islanan aki. Ta bòlu para, stòp. Ke men di ke a pasa? Eigenlijk na sera kranchi di economico di Antillas. Kiko pasa ora ku no tin ekonomia na un den un pais? Kaminda drai, pobresa a eksplotá. Anto esei tabata e start di e destrukshon di Antillas. Pero si nos wak den e kuadra internashonal esei tampoko eigenlijk un tin mag. Si nan stop zijn desaroyo, lokual ku nos a bezig kuné, artíkulo 73 di e Charter di Nashonnan Uní, e pais atministrativo mester sòru pa desaroyo ekonómiko, edukashon, soshal, polítiko. Dus bo por bisa e ora ku mi ta stòp manda bo sin desaroyo pasobra den lei di Nashonnan Uní esei no tin mag. Esei ta un e motibunan prinsipal nos nos ta bringando bai riba lista pa tin un ta un hende por bisa hende nan ki bo por hasi koki pero esei a sosode ku nos e temporada ei explicando anto dor esei a bin un explosion den pobresa ku lokual ta prome tur isla tin pobresa tur hende na mundo tin pobresa pero a bin un un explosion anto na Kòrsou mi kòrda ta tur dia ta tin na Boneiru bo ta mira rapido pero Ta tin tin un asuntu di crimen a escala etcetera etcetera anto na e momento ei e parti e cosa sucediendo ta temporada ei a bin e Millennium Development Goals na e momento ei e cosa a cuminsa presenta y a bin nan a bin haci un investigacion e ta yama Poverty Assessment Netherlands Antilles ami ta parti di e trayecto ei p'esei mi sa bon bon ki mi a piano aki anto despues di discuti cu cualke hende di dje si nan ke haci'e ami no tin problema anto e investigacion ei a pasa riba tur islanan di Antillas tabata bou di UNDP United Nations Development Programs cu a financi'e etcetera anto via di e E investigashon a wòrdu determiná a traha un Poverty Eradication Program pa Antias. Anto e Poverty Eradication Program awor ke bai lenke ku e Millennium Development Goals. So e ora e a resultá ku Boneiru di sigur tur kaminda mester hasi asina tantu kos riba tereno pa pa yuda E bienestar di e habitantenan, prinsipalmente eradiká pobresa riba e islanan. Ai nan a bin henter asuntu di Boneiru nobo ku a bira laso direkto ku a bira openbaar lichaam ku nan yama munisipio spesial. Ta einan unda e start tabata den te koki. Dikon? Pasobra Hulanda ora ku ku ta esun ku ta representá nos islanan na Nashonnan Uní riba e tereno aki pasobra tin kòntròl riba dje. P'esei nos ke bai riba e lista manera bo splika kial pasobra ora tin kòntròl riba Hulanda. Di un otro ángulo na bini otro un kaminda no parti di gobièrnu so pero parti no gobièrnu Hulanda pero otro un parti di mesa p'e isla mes pero nos no ta tin nunka anto Hulanda a usa e e investigashon aki ku riba e isla mes sa eradiká pobresa ta algu di Nashonnan Uní labor hasi. Anto usa e esènan ku mester haña di eradikashon di pobresa via Millennium Development Goals, pasobra ku nan primitiendo nan trobe asuntu di Sustainable Development Goals. P'esei mi a papia ku ke awe nan su nan ku nos anda problema, nos sigui papia den futuro lo bai komprondé koki mi kere somewhere tòg. Nin kuminsá papia over dje si. Anto e esènan, anto mi ta menshoná e montante ku nan a splika den e di. Tabata treshe miyon. Ken ta kòrda meneer Boy, Ramosito Boy a bisa tin treshe miyon den pasport aki. Ban laso direkto ku Hulanda, nos tin haña esei pa eradiká pobresa. Pero yu nan ta sa di unda esei ta ta. A mi a splika nan. Esei ta esei di pobresa. No ta sa di Hulanda no. No kere ku Hulanda. Ta tin sèn pa duna Boneiru pa pa kita yun pobresa. Ta sèn ku mester di komunidat internashonal pa yuda islanan manera nos sali desaroyá sali for e pobresa via Nashonnan Uní. Esei a wòrdu hasi. Anto Hulanda, anto nos politikonan kinan ku no ta komprendé nada òf no ke sa nada, no ta buska nada pa komprendé, tin a wòrdu pan. Kibra ban tuma e sèn na Den Haag. Lo mai Kòrsou, pasobra Kòrsou a tuma tur sèn semper. Es treshe miñoi no ta haña nos mes na Boneiru. A traha tur sort di kos, kampaña na tras di kampaña, referèndum, tur sort di kos. Esei mi no papia over dje awe, pasobra papia over di eksak, spesifikamente over di e goalsnan aki, di e. Esei manera ora e pisca na benta un benta garna o benta un as pa kue awel na kue politiconan di Boneiru aki ku e e senki e asunto di Millennium Development Goals. Dikon e papia pasobra tin Sustainable Development Goals tambe den mesa awor aki pa bole kue politiconan kuminsa kema na Boneiru aki trobe. Esei papia di dje awe pa nan kome ta pa loko mi a papia ta pa problema mi tin ku ñu hende ta komo a splika kiko ami a komprondé si mi komprondé di otro manera ta bon pero mi a splika kiko ami a komprondé e e san aki ku nos a Boneiru bai ful su tra pasobra di nos te haña treshe miyon pa drecha Boneiru ta asina tur e koke sta ta asina nos a kuminsá vota vota pa bai. Haña sèn sin Kòrsou sin un hende kiba tokó pa haña sèn ku Hulanda di ku nan boso a por hañ'é pasobra ami ta haña sèn pa boso. Pero ora tur hende a entregá tur kos, nan a entregá Antias, nan a entregá poder, nan a entregá mi sa kiko mas nan lo entregá pasobra mi a mira nan ta kada bia den korte nan ta bezig ku nan na Boneiru aki. Mi sa hopi kos nan a entregá e isla aki. Pa purba haña sèn komo polítiko, pasobra polítiko ke bèrdat mihó pa un pueblo. Si e bèrdat, so nan a kere nan lo haña sèn. Anto awe, anto ame, ame, si mi a bis'é na e manera awoki, despues bo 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 hasi mi pregunta òf a bin bèk riba dje, kòl ku mi a splika aki. E ora ei henter e trayektoria di e e sèn di development di a kon buèlta. Ku supuestamente Sam mester a bin pa yuda saka nos pobresa, pero despues dies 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 ora ku nos a logra haña un relashon nobo, a nan a kambia e relashon pa haña sèn fe Hulanda pa drecha pobresa na Boneiru. Ta esei tabata e motibu, pasobra Kòrsou ta tin sèn mas òf Antillas ta tin sèn mas, pasobra mi a splika dikon nan tin sèn mas, a sera Shell, a sera offshore, a sera LTO, a para sèn desaroyo, Antillas ta tin sèn mas. Na Hulanda di, awel, ami tin sèn pa boso, bin tum'é. Boy ku kompania ku tur sobrá di grupo di mi ke yama nan bon wetari so mi ngani rabia yama nan bon ma pero lidernan boneriano di ban ban busk'é esei nos p'esei nos sinta aki na wetari pasobra esei nan bai buska nada otro so no tin sèn den Antias mas pasobra no tin sèn ase para kibra ekonomia Antias paña sèn aki bon bin bèk dilanti. Nos sa kiko pasa ku lugá di Hèsèn. Ami a mira ku tin tres banka di kuminda. Anto ki dia asta mi mira nan hasi propaganda pa banka di kuminda den den Facebook pa felisitá banka di kuminda na Boneiru. Esei a bin despues dies dies dies. E treshe miñon por ta a yega si, pero el a yega den RCN lo ta. Pasobra RCN si mi a mira hasi tur sort di kos. Pues a empleá tur sort di hende, tur sort di nivel, tur sort di. Kapasidat ku sort di kos ku tur sort di mi sa kiko mas a seka. Esei ta si, pero nan a us'é, mi ke nan a us'é pa capacity building, no pa eradication di poverty. Esei tambe nan tin un tin un tiki den dje. So nan bisa pa eradiká pobresa mester hende kapas. Anto mi kere esei nan Hulanda usa semper pa pone hende kapas na Boneiru pa kita pobresa. Kapas. Si. Ku e dos Si. dedenan rònt Hende dje. kapas. So hende lokal nan no por hasié. Hende lokal no por no hasi por maneha sèn por maneha nude kon ei p'esei nan a yena henter e isla anto ku nan ami ta kere ku nan sèn pasobra mi sa ken a duna a dispidí sèn ku ta bo sèn bo lo dispidié asi tur ku nan a pasa na Boneiru aki no sin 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 drecha e infrastruktura ni nada ami kere mi ta kere ta nan sèn ami bisa ku esun ku kere ta sèn di Hulanda sigui kere. Pero mi a trese un relashon entre e asuntu di sèn di pobresa di Nashonnan Uní ku yama Millennium Development Goals ku nos kiko a pasa durante lastu añanan ku tur e peleganan polítiko ta tin e isla ku tur referèndum tur e payasadanan ei ku mester ta tin ta pa over di koki segun mi e parti fundamental ta esaki kon nos a haña esei. Anto nos no haña te awe. Pasobra awe tin un otro mas riba mesa, ta e Sustainable Development Goals. Ku bolbe bisa nos ban ban hasi, ban busk'é atrobe. Anto esei mi keda kompartí awe tardi pa kuminsá òf mi por tambe papia en pasado kaba pero mi a papia un tiki ku bo kier pa bo por ya ki bo pensa. Riba cual mi sabe e ta e ta nobo of bo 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 Ah, no, mi mi ke tende di mi ke tende di e storia kaba. Ah, ya, mi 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 no tin masha komentar pasobra anto ku mi por kambia lokual ku nan a hasi den e tempu ei. Ah, awo awoki tin ya e e Sustainable Development Goals. Ah, mi akorda ku mi a lesa e programa di dje den e seis mi mira stipulá ku no tin niun sèn pa. Boneiru, Sint Eustatius ku Saba. Òf tenminste por ta por ta a un dokumento robes a mi sa, pero ta tin tin e dokumento di di Sustainable Development Goals di Hulanda, anto e ta partí òf e manera ku e ta partí bo tin tur e diesshete kapítulonan kual ta e diesshete metanan, anto bou di tur e metanan tin un plan skibí. Dus, of ta, no un plan, tin e e observashon. Ke men, por ehèmpel, si tin kapítulo igualdat, nan a wak, oké, kon kon e kon kon e situashon ta na Hulanda, tra traha un un parti over di esei, despues nan ta wak kon e kos ta na Kòrsou, kon e ta na Aruba, kon e ta na Sint Maarten. Pero den tur esei. Ami no mira un evaluashon lòs pa Boneiru, Sint Eustatius òf Saba ku ta públiko. Nan lo tin e evaluashon pero e ta e ta e ta skondí tra'i kashi paso ya mirando ku nan a bezig ku basta un par di kos ku ku plannan ku masterplan ku tal i otro kos e e Sustainable Development Goals nan ta implementá den nan si. Ke men e plannan t'ei. Awoki atrobe, pero cuanto di esey a publico of no, esey si mi sa, pasobra bo no por gewoon hañ'e riba internet manera cu bo por haña e evaluacion di Aruba, di Corsou, di Sint Maarten, bo no por haña di Boneiru, bo no por haña di Saba, bo no por haña di Sint Eustatius, pasobra e ta cay bou di e evaluacion di Hulanda, pero nan ta usa statisticonan Hulandes. P'esei, anto e statistikonan ei, dus di Hulanda Europeo, e ta e no ta komparabel pa akinan. Pasobra einan nan a midi pobresa, kon a bai yendo ku bringamentu di pobresa, mi wak por ehèmpel, anto nan a skibi no, Hulanda oké, nada nada niks aan de hand. Despues nan bai Aruba, oh einan si tin algu, Kòrsou tambe tin algu, anto asina e evaluashon a sigui. Pero nan no a evaluá e situashon riba e tres. Pobresa na Boneiru, òf na islanan bes. Boneiru tambe parti dje Sí, sigur. pero esei tabata e dokumento ku tabata públiko ku mi a lesa un luna i mei pasá nei. Mi tabata buskando un tiki informashon tokante di e Sustainable Development Goals. Anto einan einan mi a esei. Ya, esei bo ta mi, esku mi menshoné tambe den show e ora ei pasobra nos Ta un dia prome ku nos a bin radio. Esei esei ta un tiki un tiki problemátiko. Pero ya esei e ta mustra tòg si kon kiko kiko e aktitut global ta den direkshon di islanan bes ku ta manera ang no a konektá Hulanda alles komt wel goed. Tur kos tur kos a bai sali bon. Awo, Manera ta bisa ta berdad, pero na Boneiru ke tabatin movishonnan basta formal riba e riba esaki. Por ehempel, mi acorda nos na dies di november 2019, e e dos aña pasá, nos skibi un karta direkshon di reklama direkshon di Nashonnan Uní tambe riba e parti aki pasobra nan tene un tabatin un konferensha na Boneiru, si. Ku nan over di esaki, di Sustainable Development Goals, ta tin na plaza un par di dia, mi kere sa di seis, shete i ocho, tres dia, seis, shete i ocho di november 2019, i einan na tin a trese hende di Nashonnan Uní tambe di e parti di e grupo aki di di Sustainable Development Goals pa bin Boneiru pa henter un Movishon ta tin riba Boneiru sigur, politikonan a kore pariba pa abou, anto ken tambe nan a trese mi a kore tempu ta Glenn Todey, Dòkter Glenn Todey, nos mes sa ken e ta, ta e un e gezaghebber kontroversial ku tabata na Boneiru na aña 2010 a para un referendum despues di e bandoná Boneiru pasobra e bonerianonan a pèrdè nan kompas moral. Anto despues Hulanda si a gar'é bon pa us'é, si us'é stret bai riba asuntu di Boneiru. Teta a bira un ekspertonan riba Boneiru den bista di Hulanda, den tur movishonnan ku Hulanda ke sa algu di Boneiru, Teta eksperto pa Hulanda riba Boneiru su asuntunan. Anto mi akorda e temporada ei nos a skibi un karta di reklamo. Confront manera ta nos a confront como sa confronta nan direct anto e dia nos a bisa cu tur dia ke mi papia over di yen cos na Boneiru pero e no papia over educacion kico was den educacion anto e ta caminda e boneirunan derechonan ta worde viola nan no tin como sa mesun igualdad cu muchanan hulandes. Nan tin, nan ta wòrdu fòrsá eduká nan den un idioma ku no ta di nan. Ta kosnan na mundu a para nan masha tempu ku nan ke para na mundu. Na Boneiru si, un dòkter ku tur sobrá otronan su tras a hunga ròl, a violá nos derecho di nos muchanan tur dia i asina asina. Nos a sigui riba e isla aki, pero nos a nos a skibi e clear, anto mand'é direct. Esei ta un, mi ta bai ripití e lokual nos skibi, pero esei ta nos realidat di Boneiru. Nos a mand'é direkshon di nan hende di nashon i nan keda keda un par di tempu despues di esei. So nan a mira ku nos ta apseptá bin tuma nos hasi nos isla asina asina. Anto esei ta un movishon ku nos a hasi, ke mei ta tin un movishon grandi over di esaki. Ke mei di. Kiko ta pasa wanneer bo bo ta bisa ku bo no mir'é den e parti Hulanda, pasobra Hulanda por ta kamuflande, kamufl'é den su kosnan, pero pobresa no a kaba na Boneiru. Ah no, souiso ku no. No esei ya, esei mi sa, pero djis den den e e mensahe ku nan ta manda pafó, tenminste den e e e resumen di e Sustainable Development Goals nan ei. Den esei si nan manda e mensahe ei pafó pa mundu en general ku hey, eigenlijk nos tambe tin pobresa. So na kai na pone na ki bo sa ke senan. Ku bo sa haña fe Millennium Development Goals nan. Si nan bai pisa den pobresa. Por ta, esei ta un manera di pensa. So nan haña tur e senan, nan haña un isla, nan a regala nan un isla pa kontra sen pobresa. Nan a bende un isla pa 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 kita pobresa na Boneiru. Esei politikonan hasi, bende Boneiru òf entregá Boneiru, e palabra bende ta duru, entregá Boneiru, entregá poder, entregá tur kos pa sen pa sen pa eradiká pobresa pa nan bisa nos a yuda Boneiru. Esei tabata nan intenshon. Ma kòrda bo, nos ta haña sen fe Hulanda. Hulanda haña sen, pero bo sa haña sen fe Hulanda? No. Sai mi sa. Segun mi no. Awor, e Sustainable Development Goals, e promé artíkulo riba dje ta, e promé punto ta, ta no poverty. No pobresa. Anto despues dies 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 tin dies tres banki kuminda nan a kaba midi un par di bia ku e entrada di e siudadano ta bou di mitá e entrada minimo, minimum inkomen, nibud, tur hende kòrda e palabra nibud. Ta bou di mínimo, mitad di mínimo di lokual ku mester pa bo por sobrebibí, bou di liña di pobresa, etsetera, etsetera. Ke manera ta henter un e kos no nada no kambia, al kontrario a bira mas pió eigenlik despues ku tur e movishon. Awor direktamente nan a kuminsá duna hende nan un speransa atrobe den Sustainable Development Goals. Abo tene di esei ke al komo mira e desaroyo i e eksperensia over e next esun ku nan splikando over dje aki? Bo ke men global of aki na Boneiru? Bon, bon, Boneiru mi kere mas asina. So, si Boneiru sa komo sa komo den global, No, mi a bisa juist otro direkshon paso Tur ke ta e ta manera un guideline general. Sí. Anto kon e wòrdu implementá riba kada pais a otro. Oké. Pasobra tur kada un pais mester deal ku e problema ku e pobresa e otro pais mester deal ku energy e otro pais mester deal ku algu otro. Kualidat den edukashon. Sí. Kada pais tin nèt un otro. E manera pa handle e Sustainable Development Goals nan ta pa regel pa regel'e. Ami kier nos lo mester hasi tur djeshete akinan. Pero ya mi sa presi mi mi no ta full up to date ku kon presis nan a implementando na Boneiru. Segun mi nan ta den e fase di sigui buska, komo mi sa, investigashon, feedback ku komunidat. Ang si, si, si. E tipiko nan si mi sa ku nan a bezig ku nan awor ki kaba, pero ya den esei te kaminda ku ami a logra ripará. Na na niun informashon sali ainda di di kon esei. Mi sa ku den e no segun mi tin esei den e master plan grandi ku ku mi lesa tambe pero mi pasa riba riba dje den leyé ke mi mi studi'é bon ta tin e master plan grandi den kua Master plan si den kua e desaroyo e desaroyo di Bachelor Beach tambe kai tin un par di kos ku kai boi dje. E den si mi acuerda nan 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 a referi na e e SDG's nan. Si, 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 e master plan. Si, si, e tin un conexion cu nan. Sustainable development e master plan. Nan no yama e sustainable development, nan yama e master plan. Eigenlijk. Entonces, den dje tin tur e goalnan aki nan den e master plan eigenlijk. Si. Pero ya, e plan di desaroyo mester ta ei con cu bay bin pa Boneiru, los di e sustainable development goals nan mester tin un plan pa desaroyo. Anto nan nan a hinke den otro di un of otro manera. Pero ya ami me ya mi mi no ta shen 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 up to date. Riba e Si ke kon parti kon ei si. No pasobra dikon e bo e ta e e bo sa dikon mi kere e tin keda meskos ku a bai ke Millennium Development Goals den keda un tiki zweef dikon. Pasobra e sènnan Ta moviendo, lo te move, anto anto ta algo grandi Hulanda a hasi e tereno aki pasobra mi duna un informashon mas na nan a logra hinka Prinses Maxima den e koki. Hulanda asina kampion den su manera di funshoná na nivel mundial pa logra sèn, pa haña sèn no, pasobra nan tabata buska sèn. Maxima a bira un di e un di e abogado, advocate no, special advocate di. Un di e proponentenan di. Di un special advocate di e Inclusive Finance Development, Inclusive Finance, financiamento inclusive. Inclusivo. Dikon pa logra E Millennium Development Goals, ami ta bisa un ni hopi tempu mi a bisa tog. Ke significa cu e lo ta esunnan cu lo yuda pa mundu logra eradica pobresa. Prinses y awor Reina Maxima fe 2010 e koke na 2009 la apunte Komo di Ban Ki-moon ku ta sekretario general di Nashonnan Uní. Ke men di Máxima ku ta nos reina, laga mi bisa nos reina awe, tur hende komende, a sòru pa tabata esun mas. Mi reina no. Ah? Sí, nos reina, Mi reina no. Sí, reina, e reina di tur e islanan aki. Tabata un di figuranan principal pa sòru pa sèn yega pa islanan sali for e pobresa. Na Boneiru a yega e sèn pa Boneiru sali for e pobresa? Maxima, Bai papia ku nan e se ku nan ke hopi di pero mi tin papia hopi nan pasobra tin bia nos a sigui papia den mesun kos den un sirkulo papia aki papia aki ken hasi kiko ken bula kura ken ken ta gana elekshon ken pèrdè elekshon ken hasi kiko. E con tin nada di haber cu nos desaroyo Boneiru no. Sa como pa tene hende bezig akinan, entonces ten e hendenan aki si a re-enriqueciendo nan mes, pasobra nan si e sòru pa esnan bai camia mester bai. Mi a bisa dikon mi menciona nomber Maxima awe, pasobra e esun ke bai buska e buske nan bai wak e ta un di e conseheronan principal pa pa esnan cu tin bin pa yuda islanan manera nos. Anto Sen lo bai Hulanda si, esei si, pasobra si no e ta den. Pero el a yega akinan, te esei ta e diskushon e tardi. E yega Boneiru nunka mas. Pasobra te e politikonan a warda e Sen yega, e treshent miyon yega, anto oki nan te warda e Sustainable Development Goals Sennan tambe yega. E yega den otro forma, e yega den forma di bas sinta den puestonan. E yega Boneiru si, pero e yega ku puesto nobo. Pa no pe boneiano, pa otro hendenan. Si nos ta yega den mi bista anto, ke mañana di esei mi ta ke mi sa ku tin hopi kos mas papia over de koki, pero mi ta ke komparti esei awe tardi un ratu pa esunnan ku ke kualke dia ke kombersá e tema aki ku mi libramente buska mi, nos a kombersá pasobra ami ta kere ta importante. Pa no sigui kue nos den nan kab'é bou, anto usa tur hende di islanan aki, inkluso nos reina, prinses, pa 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 lobby, haña sèn, enrikisé nan mes, anto nos na Boneiru aki niun kaminda no por drecha despues mai di sa kuantu aña. Mi ke mi kier a quote algu por ta un tiki komo bisa koe radikal, pero lokual ku James a bisa nan bo ke over kon. Eleccion no ta yuda of ja con cu e ta afleiding eigenlijk. Sí. Tin un buki cu a worde skibi den diesocho cincuenta na Merca e yama How to make an ideal slave. Tin cinco regla principal. E cinco reglanan ey eigenlijk tiki tiki mi mira nan bin bek awoki na Boneiru. E ta na ingles mi ta purba traducié mesora. Regla numero uno ta submision sin condicion. Tene den nan lugá usando outoridatnan. Entonces esei e regla numero un, submishon sin kondishon. Regla numero dos ta traha un sistema di inferioridat. Ya, esei mi mester splika hopi. Des ku bo ta enan ku bo ke tene komo katibu mental, laga nan pensa ku nan menos. Tin un par di aspekto ta esei ku no por mira akinan. Regla numero tres, kita nan bos i yena nan ku miedu, i duna nan miedu. Kita nan bos, uno. Bo Kos ka bo pasa. papia, anto miedu. Duna nan miedu. Si bo papia kontra di dje, Dje, bo ta bo den kita for problema. trabou, Kita for problema, kiko trabou, kiko. bo kiko Ja. pèrdè kiko, no papia. Kuater, kual a maña hopi interesante, anto mi ta bisa na ingles djis paso a maña asina powerful na na ingles. Rule number four, which is our demise, keep the slave interested in the master's enterprise. Ok, i esa como traduci esa na papiamento? Aha, ke men tene e katibu interesá den lokual ke master, ku e doño di katibu ta hasi. E negoshi di dje. Sí. No, Koe ku importante sí. p'e, abo tin keda. Sí, laga bo kere pensa lokual ka importante pa e, no kua pa abo komo persona. Sí. Anto, regla number sinku, esei nos a kuminsá ku nos quote tambe, kita edukashon, informashon, rekreashon, tur e kosnan ei. For di dje. Sí. Dus, nan bisa deprive na ingles. Dus, ya, ya, daña tur e kosnan ei. Zorg pa e nan no ta eduká. P'e no wòrdu eduká, p'e no tin informashon. Kita rekreashon ku kreatividat. Kita informashon tur e kosnan ei pa asina e por tene hende mental bou di kòntròl ainda. Esei ta algu eigentlik awo awo ku James a menshoná ku mi kòrda mi kòrda algu over di e buki ei mi kier a lesa e sinku reglanan ei. Pasobra si nos tin informashon aki nos sa kiko nos a bezig kuné. Ta p'esei mi a pruba papia ku nan aki pa kualke di hende nan aki kualke di e lidernan ku yama nan mes lider mi sa kiko nan yama nan ei. Purba komprendé ta unda e kos sintá, unda bo tin bai pa buska solushonnan. No keda drai den sirkulo visioso di ken a siña bo, ta kon bo tin gana elekshon. Pasobra gana elekshon no nifiká nada mas. Kon bo ta kambia algu ku tin un sistema mas grandi riba di bo, bo mester sa kiko ta, kon e tin ka den otro pa bo deal kuné. Anyway, nos ta sigui hasi nos bèst pa sigui papia ku esaki den futuro, pasobra esei nos ta. Nos ta purba hasi pa wak ku nos por yuda te kaminda nos por. Anto tempu a kaba, e wikènt aki kial nos tin un Sí. nos tin un un programa. Sí, bo ke bai djadumingu of? Sí, djadumingu sí tambe sí. Ok, nos nos por papia over dje temporada. Djadumingu aki nos tin un symposium, un meeting, un konvenshon ku otro ku ku hendenan den otro islanan karibense ku tambe ta trahando den direkshon di dekolonisá nan isla den un forma òf otro. Esaki ta di seis aña kaba? Sí, di seis, di seis aña, di Di seis aña kaba ku e ta pasa. Nos ta hasiendo. Sí, anto ya nos lo nos lo papia huntu ku nos islanan ruman den karibense tokante e problemanan. Ku nos tin, anto e problema ku nan tin, anto nos ta wak te unda nos tur por yuda otro. Anto ya, pa mi mes ami ta esei algu ku ta hopi bon, esei ta algu ku ta pasa prome ku ami mes a bin traha den organisashon di James. Anto ya, pa mi einan e solushon ta nos tin ku buska solidaridat serka nos mes rumannan i no riba esunnan ku ke hinka nos den un entrepisio, un sistema pa traha ganashi riba nos. Esei tabata mi mensahe pa awe djabièrnè tres di desèmber. Gel, hopi danki. Oyentenan tambe. Sí, ta hopi kos nos tin pa pa pasa, pero nos nos tempunan no ta fásil, ta informashon hopi dip, pero nos ta bai sigui tòchi nan, tòchi nan. Mi tin un mensahe mas pa awe tres di desèmber. Mañan, kuater di desèmber, nos tin Movie Night Shetor na Parke Wilhelmina. Bini un, bini tur. Nos ta mustra pelikula hopi leuk pa henter famia. Of na hopi leuk. E tin un parti tristu si den dje, pero un pelikula hopi bon. See you yesterday. Si, nos ta einan mañan shete or por nada tur hende yega. See you tomorrow. Si, see you tomorrow. Si. See you tomorrow na See you Parke tomorrow. Wilhelmina. Si. Parke Wilhelmina. Shete or. Si, Bon. precies. Bon weekend. Bon weekend tur hende. Nos ta ei. Djaluna bek ku otro programa similar. Chau chau. Hunta i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritiká boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogiá esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.